Nan gadi-gadi, ma nan paliang ramai? Ah, ini nan gadi-gadi, lah tuo sudah mah. Ah, nan bujang-bujang lah. Oi, nan bujang-bujang, ma nan paliang ramai? Nampak dek kalian Ustaz Bom-Bomnyo? Lai. Terkenalnyo kini? Iyo. Jan malu lah nyo iyo tu deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wa syukrulillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, man la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una, wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pengurus Masjid Raya Nurul Iman Desa Kasikan, Kabupaten Kampar yang sama-sama kita hormati, bekerja sama dengan panitia acara Tablig Akbar Pekan Muharram 1444 Hijriah. Yang sama-sama kita hormati, aparatur pemerintahan, kepala desa, ketua BPD, ketua LPM beserta anggota, kepala dusun, ketua RW, ketua RT. Yang kita muliakan, para guru, para buya, alim ulama, cerdik pandai, pimpinan Pondok Pesantren Nikmatullah Desa Kasikan, niniak mamak, datuak bandaharo beserta unsur, datuak-datuak yang ado di kenegerian Kasikan. Begitu juga tamu undangan kita, keluarga besar PTPN 5 yang juga hadir. Tentunya yang terbaik, putra terbaik kenegerian Kasikan hadir di tengah-tengah kita, Bapak anggota DPRD Kabupaten Kampar. Alhamdulillah, beliau menyempatkan diri hadir bersama kita. Santri, santriwati Nikmatullah, Pondok Pesantren Nikmatullah yang menyempatkan diri hadir. Seluruh kita yang hadir, Bapak dan Ibu, besar tak dapat kami sebut gelar, kecil tak dapat kami sebut nama. Seluruh kita mudah-mudahan, insya Allah, kita termasuk orang-orang yang dicintai oleh Allah. Amin. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, mari kita mulai tablig akbar kita dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ucapan yang mesti kita perbanyak dan akan selalu kita ucapkan adalah ucapan syukur kepada Allah. Selagi nyawa dikandung badan, selagi napas ini masih berhembus, banyak-banyaklah kita mensyukuri nikmat Allah. Apo sebab, Ustaz? Sebab kita tak bisa menjamin nikmat yang kita terima malam ini, entah kita terima besok pagi, entah tidak. Maka di malam ini, Mari kita syukuri nikmat yang semenjak bangun sampai saat ini mengalir pada diri kita. Sama-sama kita ucapkan, "Alhamdulillahirabbil alamin." Salawat dan salam, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu, jemaah Masjid Raya Nurul Iman Kasikan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada dasarnya, kita ini dituntut semakin hari mesti semakin lebih baik. Makanya, Bapak dan Ibu, tahun umat Islam itu namanya tahun Hijriah. Kenapa tahun Islam itu namanya Hijriah? Karena memang umat Islam ini harus berhijrah. Umat Islam iko harus meningkat, harus berubah, harus meninggalkan. Dulu, ketika sahabat yang mulia Umar dan para tabi'in merapatkan atau memusyawarahkan bagaimana tahun Islam, maka beberapa pendapat muncul. Tahun Islam itu kalau dihitung semenjak Nabi lahir, baponyo, nyinyo sahabat, nyinyo tabi'in. Mako usulan itu ditepis. Kalau tahun Islam dihitung semenjak Nabi lahir, sesungguhnya Islam itu belum nampak, Bapak dan Ibu. Jadi kurang mantap, ndak sesuai doh, kurang sesuai. Usulan, bagaimana tahun Islam dihitung semenjak Nabi meninggal? Kalaulah tahun Islam dimulai semenjak Nabi meninggal, jangan-jangan umat Islam ko di tahun baru bisuak manangih bakapanjangan ye. Manangih. Apo sebab? Sebab mangonang meninggalnyo Nabi Muhammad. Jadi tak dipakai, tak diterima usulan. Ruponyo, Bapak dan Ibu, usulan yang diambil, usulan tahun Islam dimulai perhitungannya semenjak Nabi pindah dari Makkah ke Madinah. Di Makkah Nabi tidak dihargai, di Madinah Nabi dimuliakan. Di Makkah Islam tidak nampak, di Madinah Islam berkembang. Jadi, sejak Nabi pindah ka Madinah, Islam ko berkembang. Itulah namo tahun awak. Dibueklah tahun Islam, dasarnyo pindah dari Makkah ke Madinah. Pindah itu bahaso Arabnyo hijrah. Mako tahun Islam dinamakan tahun hijrah. Artinyo apo? Awak mesti ado perubahan kepado yang lebih baik dari tahun ke tahun. Kalau ndak ado perubahan dalam iduik, berarti awak ko sisio iduik di dunio ko, Bapak dan Ibu. Sio-sio. Antu dek urang siko sio-sionyo. Mano nan ndak tantu, tangguang je lah. Sia-sia. Nah, itu mukasuik tu. Kalau baso kami, sio-sio. Ha. Ndak baso Cino tu doh, sio-sionyo kan? Ndak tu doh. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, apo yang kito inginkan? Sejatinyo awak ko ingin peningkatan, Pak. Naluri manusio tu sabananyo ingin batambah, ingin lobio, ingin nak banyak. Itu sejatinyo manusio. Awak ko nak banyak, awak nak tenggi, awak nak apo, nak batambah, awak ko onak, pokoknyo nak lobio pado urang. Itu sifat asli manusio cun itu. Dibai kolen lembak eh maso ciek, kalian ndak kan pueh doh. Pasti kalian cari lembah emas nan kaduo. Itu asli manusia tu, Bapak dan Ibu. Ndak ado awak ko nan ndak nak lobio doh. Nak banyak awak ko, nak balobio awak, nak maningkek awak. Cuman, awak hanyo masalah dunio jo nan condo tu nyo. Tibo masalah akhirat, banyak awak nan condo tu, condo tu towi jo awak. Padahal harus semestinyo, kalau dunio kalian nak lobio, akhirat pun harus kalian nak lobio juo. Ko tu nan tunggu jak tadi ko. Bismillah. Lah. Lah suai. Eh, amak-amak, lai nampaknyo? Nampak banyak panjang taliu amak-amak nampak batua itunyo. Beko baliak tang siko ko, oh, tinggi sabolah ko, kan? Bialah den togak. Bialah Ustaz Bom-Bom nan togak. Jan amak poniong-poniong lo leh. Ibo den nengok amak, eh. Ha, lah. Yang di suduik, lai jolehnyo. Nyo suaro mik awak ko agak menggema saketek ko. Tapi kalau lai diam bapak ibu dalam masajik ko, lomak dong, insyaallah. Nah, baik bapak dan ibu, tibo di kobon, dari sabidang nak duo bidang awak, betul? Iyo ndak? Iyo. Tibo di umah, dari plaster nak moncat awak, iyo? Iyo. Ndak ado teras, dibuek teras. Itu ninyo keinginan awak. Dalam masalah haroto nak banyak, dalam masalah pangkat nak tengge. RT, lah ponek jadi RT, nak jadi RW lele. Lah ponek jadi RW, nak kapalo dusun le suak tu le. Lah ponek kapalo dusun, nak mancalon le desa tu le. Kalau lah sering lah lamo desa, nak dicubo lo dewan e tu le. Kalau lah lamo dewan, nak dicubo lo bupati e le, Pak. Condo tu ti awak ko ko. Jan sabuik lindak tu le. Condo tu ti asli awak ko. Iyo ndak? Ha, bini sociek, anak duo awak. Cuman alun dah dapek sampai kini le. Jan apak bindak lo tu le. Samo jo awak dinyo. Ha. Mano nan bujang nak bini, mano nak bini nak bini juo le. Ha, bayangkanlah. Iko asli manusio. Cuman kesalahan awak di mano? Tibo di amal ibadah, taun potang ndak pai-pai masajik doh, manyaleo je condo tu tawi. Ndak ado peningkatan doh, Pak. Nyaleo je, ndak pai-pai masajik, nyaleo je condo tu. Ndak pai-pai wirid, nyaleo je condo tu. Ndak mangaji-mangaji, manyaleo je. Di mano sifat asli awak? Ruponyo dalam ibadah, manusia ndak nampak keasliannyo. Oleh karena itu, di pekan Muharram, Ustaz Bom membangkitkan semangat. Kita mesti ado perubahan. Asli ingin balobio dalam dunia, jan sampai kito tak ingin meningkat dalam perkara akhirat. Kalau dunia je kan dikojaunyo, dunia tinggal bapak dan ibu. Jan mabuak doh mangojau dunia, tinggal dunia ko. Ko gilo-gilo alang bano kek dunia. Macam itu tu lunak tu lah paling lunak tu. Ko mulai kali masuak kaji kali, Mak. Suai? Lah, apo kan diubah oleh ustaz? Kalau ndak amuah wang kasikan berubah maningkat doh, uge. Percuma iduik lamo-lamo di dunia kalau amal ibadah ndak ado peningkatan doh. Apo dek baitu, Ustaz Bom Bom? Ujian itu akan terus datang. Siapo nan ndak diuji dek Allah Taala? Hidup ko ujian. Apo nan ndak ado ujian, Pak? Nan manggaleh es, manggaleh cindo, diuji dek Allah Taala dengan ujan. Singgo urang dak loju boli cindu doh. Iyo ndak? Diuji awak, nan bakabun, nan bapadi, diuji dek Allah Taala, dibuek oba padi, makan dek mencit. Iyo ndak? Apo mak dek golak? Monjik, monjik. Ha. Itu ujian hidup. Ujian. Nan pagawai, bulan 1, 2, 3, ndak kolu-kolu gaji doh. Nan guru MDA sampai 5 bulan ndak kolu-kolu gaji doh. Iyo dak? Nan manggaleh di pasau, nan diboli ko mahal, nan dijue murah. Ujian, ujian kami penceramah ko, jan apak koto ndak ado ujian kami. Banyak tu ujian kami. Contoh ambo nyamak ko, ndak susuo do bini do anak ko doh. Tacondo tapapo no ang tu kok tasuo tu. Dan koto nyo leo lo Ustaz Bom-Bom tu, nyo bolak-baliak ceramah. Mak koto lo, mak jang pulangnyo. Ko nyo buik lo mak Ustaz tu nyo. Potang lai bana baya ka awak pajie, isuak antah baom tapi ka awak ka. Ndak tantu lai kan. Itu ujian kami. Sakik, mano awak ko ado nan dibai ujian sakik, ado nan dibai ujian puangai anak, ado nan manangguang ujian masyarakat pemimpin, ado nan manangguang ko ujian keluarga, ado nan manangguang ujian ugi, mano nan panggaleh, yang basawit diuji ogonyo murah, nan gota diuji ogonyo ndak naiak-naiak. Pokok sasodo diuji, nan bakabun duyan, duyan lah ambau lo kini. Ujian sasodo Bapak dan Ibu. Lalu apo bagaimano? Kalau ndak awak tingkatkan amal ibadah, ujian tu kan datangnyo silih berganti. Apo guno awak diuji? Supayo awak tambah kuek. Samakin diuji, contoh ko cito tu, Pak. Ujian di Cino iko deh. Contoh bajau batinju, ke contoh, togak depan. Ha, latiah, tahan di angko, tahan di angko mo ni, ha. Malah di betun tawi, betunyo suok dulu ya. Partamo kono tinju, betunyo nyo tu, ha. Ha, nyo. Malah di betun tawi, temo dangkuan, temo dangkuan. Contoh tu, tu ujian tu, Pak. Malah dihantam, tambah kuek. Dihantam, tambah kuek. Kosan ujian cobaan tu kosan. Datang contoh tu tawi, awak nan dibai ujian, tambah kuek kosan Bapak dan Ibu. Jadi ujian cobaan tu mambuek awak tambah bagak kosan bisuak Bapak dan Ibu. Tambah bagak awak di ujian tu. Mako temo ujian ko sodo. Jan nak melak-melak lah leh. Amak nan manangguang ujian laki, jan amak nak melak-melak, nak nukau-nukau laki lo, ndak elok tu doh. Tu ndak solusi tu doh. Ancak amak tangguang jo puangai apak tu doh leh. Ha. Awak nan diuji kena kini, Pak, bini ndak amuah bajilbab. Jan apak tukau lah, jan celo nan lain leh. Bolo je lah nan itu tu. Nyo ujian awak di situ kini tu. Awak nan manangguang puangai anak, anak ndak amuah disabuik, mako itu ujian awak. Insya Allah, ujian itu datang, cuman awak kalau tidak maningkatkan amal soleh, dipastikan kito gagal dalam hidup ko, Bapak dan Ibu. Makonyo nan partamo, mari kito tingkatkan amal soleh, supayo dalam hidup kitiko diuji, kito samakin kuat. Untuk itu, Bapak dan Ibu, berhijrahlah, berubahlah, meningkatlah, tinggalkan hal-hal yang tak elok. Kito jadikan kehidupan di tahun iko lebih elok daripado tahun potang, insya Allah. Amin. Apo nan kan diubah, Ustaz? Banyak ceramah Ustaz dongau ko? Ndak. Ado beberapa hal nan harus kito ubah dalam hidup awak ko. Wak ambiak socik ibadah, wak ambiak socik umah tanggo, wak ambiak socik masyarakat. Selesai nan tigo ko, pulang wak deh. Lalawik aia ko. Ambo penceramah pas jam 9 jago. Jam 9 mulai hanyo ambo. Kawa, ketek lai jam 9 lumuai lah. Ciek ajolah. Sabar Ustaz Bom Bom kini. Kita langsung komei makan. Nan partamo, apo nan kan diubah Ustaz taun ko ko? Ndak kan tolok di Ustaz Bom Bom nyompen sasodo doh. Wak ambiak nan pontiong-pontiong, ambiak pontiong ciek ibadah ka Allah Taala, ambiak pontiong ciek umah tanggo awak, wak ambiak lo nan pontiong ciek dalam masyarakat. Insya Allah, wak ambiak nan iko tigo ko, Pak, akan terjadi perubahan hebat dalam hidup awak taun ko ko. Satu, berhijrahlah, yang kan diubah, nan kan dibolo, nan kan dibuek lebih baik di taun ko. Apo? Mari kita pelihara solat limo wakatu awak, Bapak dan Ibu. Ko hijrah pertamo awak kini ko. Berhijrahlah wang kasikan. Apo nan pertamo, Ustaz? Jago, bolo, peliharalah solat limo wakatu awak. Pamantaplah solat awak, Bapak dan Ibu. Kalau ndak kan manjago solat awak doh, samo je ndak dinyo. Apo dek solat, Ustaz, ambiak, Ustaz? Solat itu ibadah pontiong. Solat itu tiang agamo. As-salatu imaduddin. Solatnyo tiang agamo. Solat itu ibarat bangunan, inyo du tiang. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Kalau kalian solat, kalian sedang mendirikan Islam, menegakkan agamo. Faman tarakaha faqad hadamaddin. Tapi kalau meninggalkan solat, pado intinyo awak sedang meruntuhkan agamo. Jan kito fobia, jan kito radikal. Kalau salamo ko awak tuduah si Fulan manghancurkan agamo awak, saudaro awak manghancurkan agamo awak, stop. Yang menghancurkan agamo Islam bukan orang lain, justru umat ko tu nan mancur Islam ko, Pak. Dek apo Islam ko runtuh? Umat Islam ko ndak sumayang doh. Ko mabuak nu duo urang ko. Nyo awak nan mancun umah awak, ko kotun jo urang. Kotun jo angin nan koncang. Nyo ndak bapaku ko san umah tu doh. Ko kalian nan kocik-kocik, nan mudo-mudo, anak-anak pondok, solat jan kalian tinggal-tinggal. Iyo tu di pondok kalian solat, tapi di kampuang ndak bisa padoman kalian ko doh. Lah baliak kampuang tu cuma tapapo ko. Kalau di pondok ko ndak saketek tu kan. Nyo nak manengok anak pondok tu ndak di pondok doh, bro. Di kampuang nak manengok anak pondok tu, baliak libur ka umah, azan wang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pasal anak pondok tu nan azan tu. Ko ndak ado, baliak kampuang jadi Firaun je tibo di kampuang. Itu di kampuang den tu, Pak. Aso siko parah apo di kampuang den, enggak. Jan bongi lah dulu leh. Itu pelecut tu. Anak pondok tu harus by spirit, the power. Ha, makonyo solat dijago elok-elok. Solat dijago. Nan mudo-mudo, nan alun tolok dinyo maninggan solat, tobat kalian taun ko copek. Tobat! Solat kalian tinggen, di mano posisi awak di dunia ko? Tak ado posisi untuak ndak solat ko doh. Iblis tu kalu dari sarugo mah. Dek apo? Karena tidak mau sujud kepada Nabi Adam. Awak ndak mau sujud dakek yang menciptakan Adam. Mano jalan masuk sarugo? Nan ndak mau sujud ka Adam ni kalu dari sarugo. Apo lai nan ndak mau sujud ka Allah Taala lai? Tu nak masuk sarugo pulo. Ado urang dalam kalian tu kalau masuk kalian. Yakin den ado dakingan kalian tu. Tak sapo-sapo dakingan kalian ndak jaleh. Ado lo urang ndak sumayang masuk sarugo. Allah. Ado ngoleh lah. Kenapo Ustaz Bom Bom suruah manjago solat? Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati salatun. tuho. Sesungguhnya amalan yang pertama kali nanti dilihat oleh Allah pada hari kiamat terhadap seorang hamba bukan hajinya, bukan puasanya, bukan zakatnya. Allah pertama menengok, memverifikasi dari awak bisuak. Allah perintahkan malaikat, "Tengok solatnyo, tengok solatnyo." Solat itulah amal pertamo diperiksa bisuak, Bapak dan Ibu. Mako kuncinyo solat ibadah awak ko. Apo dek bisa solat tu jadi bos, Ustaz? Jadi induak ongkang? Ambo sompen. Masuk akal ndak solat jadi induak ongkang amal? Masuk akal. Apo alasannyo? Dalam ibadah solat terhimpun ruh ibadah-ibadah yang lain. Masuk ake solat ko jadi induak ongkang? Ado ndak dalam solat puaso? Dalam solat ado puaso? Ado. Wong solat ndak buliah makan doh. Tu puaso namo tu. Iyo, Mak. Ado ndak dalam solat mangaluarkan harta? Ruh ibadah zakat, ado ndak? Ado. Solat pakai kain, solat pakai mukena, pakai kopiah, pakai simiri, pakai jubah, pakai sajadah. Pakai piti sado tu. Mangulun piti wak sumayang ko. Ndak bisa nak ngulun piti doh. Ado ndak dalam solat ruh ibadah haji? Ada. Solat manghadap kiblat. Kalau ndak manghadap kiblat, ndak sah solat doh. Ruh ibadah haji. Eh, Mak, ado ndak dalam solat baco Quran? Ado. Al-Fatihah baco Quran, baco ayat baco Quran. Ado ndak dalam solat zikir? Ado. Allahu Akbar. Subhanallah. Ruponyo dalam solat tu ado ibadah yang lain sado dalam, Pak. Patuiklah solat tu urgen, patuiklah solat tu prioritas. Makonyo solat jan disepelekan. Mano nan ndak solat, solatlah. Jan sampai ko awak ndak lo solat, apo lai lah tuo-tuo, lah bajangguik-jangguik, alun sumayang lai. Ado acu tu lah panjang jombang ndak je sumayang dah. Ko bahayo ko nan cuniko ko. Ko ngaku umat Muhammad je, suaknyo ndak sumayang dah. Lai dangau dak kalian nan mudo-mudonyo? Lai dangau? Solat dijago, jago solat elok. Kalau rancak solat, idza saluhat, saluha sairu amalihi. Kalau solat seseorang tu bagus, mako amal yang lain dianggap bagus. Wa idza fasadat, tapi kalau solat dia rusak, fasada sairu amalihi, amal yang lain dianggap rusak oleh Allah. Patuiklah solat ko pontiong, kosan inyo, kosan kunci amal awak elok ndak elok, Bapak dan Ibu. Ndak porlu ditengok sado amalan tu bisuak tu. Tengok je solat salasai. Hei, tando seseorang barosiah, apo tando kio? Ustaz manengok anak pondok ko nan barosiah, apo tando? Ndak porlu tengok di ujuang kaki sampai ujuang kapalo. Manengok urang barosiah tu, apo tando? Tengok kuku kakinyo. Kalau barosiah kuku kakinyo, barosiahnyo tu. Tu kunci tu, Pak. Tu urang tuo dulu itu nyinyo tu. Ndak porlu tengok sado doh. Tengok sabun mandinyo, ndak porlu doh. Tengok je lah kuku kaki, kalau barosiah kuku kaki, barosiah urang tu. Abih carito. Tapi kalau bacomou kuku, ndak masuak tu doh. Antu doh urang sigonyo. Ha. Jan kalian tengok tu kuku kalian malam ko lai talambek kalian ko. Ko malam lai nak manengok kuku ko. Kalau kami tuo-tuo ko ndak ka rancak je kuku awak lai, Pak. Lah masuak utan kalutan awak. Tantu banyak nan apo, nan seong-seong kuku tu tumbuah lai kan. Ha, tu kunci. Ha, kini den tanyo ka amak. Kalau manengok padusi, barosiah ndak barosiah? Mano kio? Tengok WC di umahnyo. Nak manengok urang nan tingga di umah tu barasio ye, jan tengok kamarnyo, jan tengok ruang tamunyo, tengok WC kamar mandinyo. Kalau barasio kamar mandi urang tu, barasio urang tingga di umah tu tu. Dak paralu tengok sodo doh. Tengok dari dilu barasio. Contoh tu juo ibadah. Kok sen ibadah ko salat kunci kan sen, Pak? Kalau salatnyo ancak, salat ancak, ancak sodo. Mako salat dijago. Salat dijago elok-elok. Nan mudo-mudo jan ado lo kalian sampai ndak salat leh. Apo lai nan lah sunat-sunat leh. Ha. Kalau untuak apak-apak, apak bujang ustaz, ko ceramah ustaz ko ndak kono kami ko doh. Kalau untuak apak-apak ambo nak manjago salat, as-salatu ala waqtiha. Usahokanlah salat di awal wakatu. Apo mukasuiknyo, Ustaz Bom Bom? Salat bajamaah lah, ya. Ha, tu kan dibuek leh. Itu ndak kono, Pak, dek masalah salat ko, ndak kan tinggal salat lah. Cuman alun tontu apak-apak ko rajin salat jamaah ko leh. Banyak nan tobo-tobo sogan, Pak. Kok bongi-bongi lah. Jan balian sudah ko ko leh. Den nak nginap siko ko doh lah. Ndak pakai-pakai bongi kini ko doh, Pak. Pakai ubah kini ko. Ubah je lah. Ndak moso awak ko solat di umah kini masajik soncak ko ko. Mangapo urang kasikan buek masajik sagodang ko ko? Tu ndak diisi doh. Astagfirullahalazim. AC je, ha. Ndak nan, kalau di Kampar ko masajik nan ado AC ko ndak buah-buah tu sudah ambo ko doh, Pak. Kasikan ko tu nan ado AC togak ko tu sudah ambonyo. Iko ndak AC ko doh, dotu AC ko ko. Habis dapat dotu AC nyo. Di apo ko ko? Supayo jemaah lai juo ka masajik, dimanjakan awak dek pangurus, bapo cao masajik ko kan elok, kan lomak, kan nyaman. Tu apo juo alasan urang ko ndak amuah pai masajik leh? Sabuik ciek alasan ayah ndak pai masajik. Kalau lai masuak ko, temo, den nan pai masajik ko leh. Sabuik ciek alasan ayah ndak pai masajik tu. Ndak bisa melak awak doh. Wang dulu masajik jauah dari umah. Jalannyo buruak, ndak condo kini doh. Senternyo ko senter baterai. Hondanyo dulu ndak ado, bakareta, bajalan kaki. Nan ditompuah ko gosam, nan ditompuah ilalang, nan ditompuah daun kududuak. Sampai nyo ka masajik ko. Alun masuak ka tu lah duduak datuak dulu masajik. Jan kan nak malawan Nabi, mancontoh Nabi, sahabat, mancontoh wang tu dulu, haram bisa dek awak. Haram. Ha, tu dia. Itulah kalu baso Kampar den tu. Ndak tatangguang jo den cano lah. Bapo dulu nak malawan sahabat, Nabi baramal. Wang tuo-tuo dulu je ndak kere wak ketek je dah. Kere je ndak wak dah. Kini jalan lah ancak, nak jalan lah licin, Honda ado, senter wak torang, cuaca elok, masajik aman. Tu ndak juo nak pai masajik doh. Demi Allah, ikolah yang jadi panyakik awak salamo ko, Bapak dan Ibu. Masjid dibangun semegah mungkin, manjulang kubahnyo ka langik tanah. Apo leh, terasnyo ndak ketek godang, tompek uduak ndak ketek mantap doh. Tapi mohon maaf, isi masajik ko tu nan jadi panyakik kini. Masajik mano nan ramai kini? Salat subuh berjamaah, ndak suo dek awak kini doh, Pak. Wang kini buek masajik ko jo. Buek masajik, buek masajik, isi masajik ndak ado. Ha, kini datang Ustaz Bom Bom ko mai. Datanglah ka masajik. Apo jan ka nampak tunggu-tunggu lah. Kain kapan tu ndak tantu tibo, bilo ka nak pakai tu. Lah, apo nan mambuek apak ndak pai masajik? Kojo, Ustaz. Cek piti, ceklah piti tu. Tapi jan mabuak dek mancek piti, ceklah piti tu. Tapi jan mabuak mancek piti, cek piti tawi, cek piti tawi, cek piti tawi. Mati pak suak pagi. Dibo piti dek bini balaki baru, suak, tengoklah. Tongguang dek apak suak. Awak tabetu jo dalam kubu nengok, hai. Anyo dibo piti sawit tu balaki baru, eh. Nak nengok pak piso juk cubolah. Awak sawang nam kubunyo lapeh baduo di dunia ko tawi, eh. Jan mabuak bana dek mancek piti, tinggi piti tu. Jan baiyo bana pak bakojo leh, sojak batutan duo amak bapak bakojo, ndak tontu mato aia angek, ujan paneh badontang, batukau kulik pambaluik tulang, balio tulang balikek wah, sakik-sakik buah pinggang dek mancai, mandulin anak, mandulin bini, sampai bilo? Sampai mati. Sampai mati, Pak Buek. Ndak Pak takuik mati, ndak babokal. Alah siap Apak manjawab partanyaan Mungkar Nangkir? Lah banyak amal ibadah Apak oso. Topok dado tanyo saleo. Tinggi sodo Bapak dan Ibu. Nan kan wak pikiun, pikiun bokal awak. Anak lah godang, umah lah sudah, Honda lah lunas, anak lah tomek kuliah, lah bisa manolong-nolong ekonomi. Tu alun juo Pak pikiun bokal kan Apak bo mati leh. Maluluang ayah dalam kubu suak, maluluang. Maluluang suak dalam kubu tu. Merlulung. Ha. Kalau ndak ngarati tu, ndak pi aja dah dulu. Nak nangi den manyopen, Pak. Tapi ndak ado guno, Apak ndak je kan nangi, Apak, kan. Oncak golak je den lah. Mak, jawab muah. Jujur muah. Lai amak sayangnyo, kalau laki rajin ka masajik salat jamaah, sayang amaknyo. Dongau di apaknyo. Eh, ndak pacayo doh. Ha. Ulang liak, sayang amaknyo, Mak. Kalau laki rajin ka masajik, lai sayangnyo kan? Ha. Angkini den tanyo liak. Kalau maninggal laki tu nan wak sayang tadi, ndeh, sayang sasayang-sayang. Maninggalnyo, amuah mak lolok dalam kubur inyo samalamnyo. Amuah? Ndak amuah ko salah. Ndak amuah doh. Bararti duto ko. Jan apak picayo lo inyo. Apo mukasuiknyo? Kosan ndak ado kawan awak dalam kubur, Pak. Nan kan inyo kawan awak ndak tasuo. Anak-anak ko kan masuak dalam kubur, ndak kan tasuo. Kawan awak, kato Nabi, "Wa yabqa wahid." Nan kan kawan kalian tu sociknyo, wa amaluhu, amal ibadah kalian. Kalau ndak Pak kojau salat jamaah di, tekor wak, awak kan maninggal tapi tekor tawi jo awak. Tekor apak salat di umah dulu. Bapo tekor, Ustaz? Socik salat di umah, 27 salat jamaah. Bapo tekor? 26. Sawakatu. Kalau sempat limo wakatu dibuek di umah, limo dapek. Dibuek masajik jamaah, di surau buek jamaah, 27 kali 5, 135. Bapo tekor sai? 130 tekor. Kapal nak bangkek kali, tapi tekor tawi je. Awak lah nak maninggal leh. Panuan-nuan lah di apak tu. Lai amuah baubah, pai lah masajik. Kalau ndak lah, punyapak lah, pai-pai ndak, ndak banti. Ndak nak paso-paso kini ko. Tak bisa dipaso-paso kini, nak pai-pai ndak, ndak, ndak. Pi konang muah. Ko nang muya, ko nang mutudo, tok onga, datuak deyen. Ais. Masyidah. Bueklah panyakalian di dunia ko. Fa innaka mayyitun, tapi ko nang, kalian kan mati. Kan mati wak, bapak dan ibu. Kan mati. Topuak ko, eh. Lah taso tando-tando mati. Sojik nan tinggi ko lek. Malaikat mauik datang nyo, Pak. Kalau tando mati tu lah lengkap ka awak tando-tando ko. Apo nan ndak ado ka awak leh? Mato ndak cono dulu leh. Obuak lah ko lah putiah, mato lah kowo, talingo lah pokak-pokak badak. Ndak pokak doh, pokak-pokak badak. Kalau pokak ndak apo jo doh. Ko pokak-pokak badak. Imbau nak ngongak doh. Nyo dongau pi ndak ngongak. Parah apo doh pokak tu leh. Iko lah sakik ko. Jan cubo lo makan kacang panjang leh, Pak. Langsuang buliah bayu kontan dek kacang panjang sok pagi kali. Main naiak den ni cuy nyo. Ha, tengok preso asam uwek kosan lah duo boleh je. Apo leh iko? Ndeh, lah mamilio go. Ke nampak dek Buya cako makan dak sosodo sambal den pogang doh, Pak. Ambiak sup, ambiak balado kambiak, nyo itu tu nan lai aman dalam gogonyo. Lah banyak pilio ko. Alun iko le lah sosak-sosak ongok. Alun dayo le ndak nawo doh. Ndak juo cayo boso awak ndak kan lamo di dunio ko. Cayolah boso sosodo awak nan banyawo pasti kan mati. Kullu nafsin dzaiqatul, pasti mati wak, ndak ado ndak ado. Nah, pikialah tu. Sok kalau diundang den komai sok, yakin den lah banyak nan maninggal ko, yakin lah. Nah, tahu den tanyo tu lah banyak nan maninggal tahun ko nyo den. Alah nyo den. Jan-jan ko nan maundang den lo nan maninggal ko kan. Sahinggo ndak lo diundang-undang den cak tu. Nyo banyak pangurus tu maninggal tu, Pak. Nyo wang elok-elok ko copek maninggal ko. Nah, suai dinyo. Wak kunci, ye. Wak kunci jago ibadah salat. Amak dayen? Ndeh, mah. Jan amak dek kojo, dek ka pasau, dek masak, lambek mak sumayang. Dek gara nonton, lambek mak sumayang Isya. Ndak masuak tu doh. Cercenda masuak, cayolah kadang. Cocondo masuak. Ha, dek gara-gara ka pasau, solat copek. Jan lambek-lambek solat tu. Jago solat tu elok-elok. Oh, masalah ka masajik, perempuan jan kalian larang ka masajik. Perempuan ancak solat di umah, tasorahlah. Tengok kondisi amak, ado anak kociok, di umah lah solat. Laki kan di mosan setreka koin, ado tolong kojonyo kan dibuek, di umah lah mak solat. Tapi anak lah godang. Anak lah gadih, kojo umah inyo mambuek leh. Awak goo lah bisa maninggan umah, bisa pai masajik. Pailah, ka masajik lah, ndak apo jo doh. Apo leh amak nan jomblo-jomblo leh, pailah masajik, ngapo nyo amak di umah leh? Ndak nahu apak tu leh kan iyo tio. Eh, mukasuik den, mak iyo mukasuik den, ndak ado apak leh, tu mukasuik den. Kalau ado apak payah minta izin wak kan? Ini apak ndak ado lah dulu pai ka akhirat, bialah pailah masajik, ndak apo yo. Nah, tu wak kunci tu solat tu. Kalau amak ndak den ragu doh. Amak di umah samo banyak pahalonyo, Pak. Oh, Ustaz, den bao bini den sumayang di umah, Ustaz. Jamaah kami, Ustaz. Bini nan ka malampau pahalonyo, Pak. Awak sadaitu jo dapek. Pekek bini nan kan pono dek pahalonyo. Pekek awak ndak bisi doh. Jan bangga lah, Pak, sumayang jamaah di umah leh. Inyo nan kan pono, nan kan podak inyo. Pai masajik. Bao nyo masajik malah. Bao bini ka masajik, lah godang-godang anak di umah. Leh, amuah amak pai duo apak masajiknyo. Ha, dia wakatu nyo umur ubo lah. Isuak ndak amuah pai isuak leh. Tapaso mambawa nan lain wak isuak leh. Eh, tak mau orang amak, ndak itu mah kajuik den tu dah. Ndak itu mah kajuik den tu dah. Nah, nomor duo, apo nan kan dihijrah lai, Ustaz, tahun ko ko? Kalau masalah ibadah, kalau solat lah rancak, Pak, insya Allah yang lain tu rancak je isuak tu lai. Nyo kalau solat ko lah tajadi di awak, lah dapek nan bone di, elok je ibadah lain, insya Allah tu, Pak, insya Allah. Jan ragu lai. Kini ambiak lai. Dalam berkeluarga, apo nan kan dihijrahkan, Ustaz Bam Bam? Partamo tadi, jago solat limo wakatu, solat ibadah urgen. Nan kaduo, tahun 1444, mari kita muliakan manusia yang paling mulia di dunia ini. Apo iko sabab, Ustaz? Apo di iko Ustaz sampaikan? Permasalahan terbesar hari ini adalah sabanyak-banyak anak nan durako ka urang tuo kini, Bapak dan Ibu. Langkah hidup akan terhenti, bukan ngoo dek pinto badan nan malang, tapi langkah akan terhenti karena kalian tak pandai memuliakan manusia yang paling mulia. Hei, mandang ko mai. Mandang ko mai. Nan gadi-gadi, mandang ko lingko mai. Ah, ini nan gadi-gadi, lah tuo sudah mah. Ah, nan bujang-bujang lah. Woi, nan bujang-bujang, mandang ko lingko mai. Nampak dek kalian Ustaz Bam Bamnyo? Lai. Terkenalnyo kini? Iyo. Jan malu lah nyo, iyo dulu deh. Terkenal, iyo. Hei, dek apo Ustaz bisa cano tu, Ustaz? Apo Ustaz dek mantap kini walau baso awak ko? Kalian sangko dek tenggi sekolah Ustaz Bam Bam? Kalau ambo kini ko, Pak, nyeleo urang nongok ceramah ambo, diundang ambo tawi dek urang, terkenal ambo cicak kini. Tu dek apo? Dek tenggi sekolah. S1 ambonyo, Pak. Kalau dek tenggi sekolah, banyak nan tenggi sekolah pado ambo lai. Profesor nan kan terkenal di dunia ko. Ndak dek tenggi sekolah ambo terkenal lah. S1, tantu cocondo ambo nyo lah sen. Babini lah dulu, pokok dah selesai. Tu, apo Ustaz dek terkenal, Ustaz? Cadiak Ustaz, pandai Ustaz ko baso Arab, baso Inggris. Kalau Ustaz Bam Bam terkenal kini diundang di urang, dek inyo cadiak, demi Allah, banyak nan cadiak pado ambo di dunia ko lai. Ndak ado doh, Pak. Ndak dek cadiak ambo. Tu apo bisa Ustaz dek togak siko? Ustaz Bam Bam togak di siko. Catat elok dek kalian ko santri. Togak di siko ko, bisa jadi dek keberkahan urang tuo dapek dek ambo. Bisa jadi barokah urang tuo dapek dek ambo iduik di dunia. Badoa amak dulu malam ari. Menetes kosan aia mato urang tuo mandoaan anak. Patuiklah kosan Ustaz Bam Bam kini cuniko. Dek apo? Barokah urang tuo mungkin ambo dapatkan, Bapak dan Ibu. Den kalian sangko dek iko wak hebat di dunia ko. Ndak kan hebat wak iko doh. Kalau ndak kalian pandai memuliakan urang tuo, ndak kalian pandai mencintai urang tuo doh, demi Allah, tak ado jalan untuk bahagia hidup di dunia ko. Tak layak urang durhako dapek tompek kebahagiaan di dunia ko, Bapak dan Ibu. Jan mimpi lah kalian ni. Inyo kan kalian lawan. Nan manganduang awak ko kan kalian lawan. Astagfirullahalazim. Cubo lo kalian lawan ko, ko le, bro. Bro. Mano bro ko, ko? Ake bro dah ado salako bro ketek. Mintak maoh den ka adiak-adiak, ka abang-abang. Mintak maoh Ustaz Bam Bam. Jan iko lo kalian lawan ko le. Salah pun urang tuo, salahnyo ka awak, sudah dilahirkan awak, lah dikocok wak ka dunia, compan ka pai, salahnyo ko, demi Allah, ndak bisa dituntuiknyo ko doh, Pak. Jaso inyo tetap ndak bisa dibaleh ko doh. Jan cubo lo iko kalian lawan ko le. 10 bulan, 9 bulan, 10 ari manganduang awak, alun malahirkan le, basimbah darah, kuyak pauik dek awak, baoperasi inyo, alun makanan katuju ko nan di awak nan dimakan, indak nan katuju dek salero inyo makan doh. Tu iko kan kalian lawan. Jan kalian lawan. Pandiko Goleh. Sangsaro iduik kalian, sok cayolah. Kau nak sangsaro, jan cubo lawan urang tuo. Dangaunyo. Dangaunyo. Malolang lai ka, den lantuang tu kursi tu sudah kan. Awak seriusnyo malolang lai ka awak. Awak tanyo iyo, betunyo ka awak nang, eh. Eh, mambana ka kalian, jan lah kalian lawan. Jan ustaz lah kalian kau godangi lah. Tu kalau kurang sonang kalian, jan buka kopiah ka kali gua. Awak serius manyampean ko. Bialah punyo kalian lagi, yo. Tu posan Ustaz Bombong kek kalian, posan Ustaz Bombong kek kalian. Jan cubo kalian sakiti atinyo. Lah babini kalian, jan cubo nak kalian jongoknyo. Kunci sarugo awak laki-laki, ndak kek apo doh. Ndak kek mintuo, ndak kek bini doh, kek amak. Kek amak kunci sarugo. Kalau kunci sarugo bini, kek laki. Kalau lah babini, tu bedo awak laki-laki, perempuan. Bini wakatu alun nyo manikah, kok masih kek urang tuo kebahagiaan. Tapi kalau lah manikah, kunci sarugo pindah kek laki. Tapi awak laki-laki, jangan pernah sia-siakan kunci surga. Urang tuo tetap kunci sarugo awak sampai kiamat. Babini kalian suok, tetap amak nomor satu. Ndak doa bini kan dicari. Doa amak nan cari di dunia ko, bro. Sorang amak kanduangnyo. Bini bisa tukaunyo. Amak ndak bisa tukau dunsanak. Jan cubo tukau lah amak leh. Kalau bini ndak mandoaan awak, bisa cari doa lain, nyaman nyo. Ndak tantu dek nan kini, banyak kini laki pangacuik. Ndak jongua amak dek setelah manikah, takuik luak dek gara-gara bini. Padahal amak ndak pernah itung-itungan nolong awak ke. Ndak pernah itung-itungan ko doh, bajualan soko, sampai manikah, sampai kuliah. Tu kan itung-itungan den maambiak amak den pitih. Ndak pernah itung-itungan bajualannyo untuak awak ko. Jan takuik lo mambainyo ko leh. Bia labiah pitih, onggak pitih untuak bini, bain ka amak, ndak manapo jo doh. Ko takuik kek bini di bain sodo kek bini, eh. Jan bini jo leh. Wah, apo namo jo tu tu. Ndak masuak dek den tu doh. Kau ndak tukau lah tu. Jan lah, jan lah, jan lah. Tambah je lah, Pak. Amak jan golak-golak. Apo nan amak golak? Nyo amak biang kerok salamo ko. Den sabuik ka amak kunci. Sabuik kunci. Jan amak bangik. Patuik lo rumah tangga awak banyak ndak barokah. Di apo? Mintuo mak bo balawan. Amak bondiong amak dengan mintuo ko, omak laki awak. Ndak kan pernah selepel awak duo omak laki tu doh. Jan pernah nak milih deren abang atau omak abang. Ko bini nan cono ko ancak tembak dek potui ko bapak dan ibu. Tapi potui ndak amuah mancari ko doh. Nyo lah bakawan tu potui wong ko. Ndak masuak cini tu doh. Masa amak awak lah nan kan dibondiong-bondiong, eh. Deren kato amak abang. Amak abang lah mak balin, abang balin salubuang amak. Ndak deren paralu doh. Deh, mohon maaf den ka amak, Mak. Lah jadi uwang kami ko dapek dek kalian. Wakatu kami condoko dulu, sapo bolo kami? Wah, wah. Bunyi sapo bolo? Omak kami. Lah dapek di amak ye, lah ncai piti ko eh. Lah dapek ncai piti eh, dapek di amak. Batutan ko oh, cuman awak ndak juo ngaroti doh. Omak nan tande, awak buek rumah eh. Omak nan sakik malahirkan, awak bolin motor eh. Iyo ndak? Omak nan ponek mangasuah, awak bajalan tawi ko kin ko maik eh. Tu bongi lah mak inyo cinta ka omaknyo, mak bondiong lah mak dengan omaknyo. Patuik rumah tangga ndak bahagia sampai mati tu. Ndak bahagia rumah tanggo urang macam itu tu. Ndak pandai kek mintuo tu. Jo liau mak lokinyo. Bialah tande, bialah dolu noh mak pado awak eh. Ndak ka lamo doh maninggal mintuo doh dulu. Itu kali-kali je doh nyo, Pak. Man ndak tabayang di bini awak ko. Ndak ka lamo awak bali jaso amak doh, doh. Lah tuo mak kami lah tu bongi lo. Isuak dapek dah mak sodo dulu. Nah, baliak tang siko ko, bela sodo bang, bela, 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 bela sodo, ye. Suainyo? Suai? Ha, kaji baliak ka pangke. Kuncinyo amak. Amak jo ayah kunci nak. Ustaz Bom Bom posan, santri, jan pona kalian tinggalkan berkah mereka. Koto nan barokah di dunia. Kalian sangko kuburan nan lamo batuih tahun. Ado di Ayu Tiye, kuburan raja, ado di Gunung Sailan, ado di mano-mano, di Rokan Hulu. Banyak kuburan para ulama. Kalian sangko itu nan karama. Jan kalian sangko nan karamat di dunia kuburan lamo. Jan kalian sangko nan karamat kayu godang. Jan kalian sangko nan karamat benda-benda yang lamo takubu. Keris. Karomah itu ado di wang tuo. Ko nan karomah dek, ko karomah ko. Ko karomah sodo ko. Kalau ndak kalian cayo doh, lawanlah. Cubolah nak nengok kalian karomah wang tuo tu. Allah Ta'ala ado kingan ko, jan kalian lawan. Samo kalian cai mati di dunia ko konyo. Nah, ambiak karomahnyo. Cium tangannyo, tawi poluaknyo, ciumnyo, pociknyo. Ko mocik wang tuo baliak tang pondok di pocik wang tuo tolong kojonyo. Walaupun mabuak den baco-baco baso Arab, baco Quran. Ustaz Bom Bom dulu cini itu jo pondoknyo baco Quran kojo. Maopal kosakata, tapi tibo di rumah nan maopal-opal le, pai motong kojo nolong ayah le. Ndak tolok le, Pak. Tibo di rumah, tolong wang tuo le, Bom Bom daek, Bom. Jadinyo den. Pocik wang tuo tu, ndak ka lamo awak bawang tuo di dunia ko doh. Nak nengok kalian langik tenggi, tunggu dak kalian. Maninggal wang tuo ko nampak dek kalian langik tenggi tu suah. Ndak nawo wang si sayang ko ka awak ko doh dio. Ndak nawo wang si sayang ko ka awak ko doh. Kalian sangko manusia nan paling sayang ka awak, kawan awak, bini awak, nan paling sayang ka awak, wang tuo awak doh tio. Ndak ado lawan di dunia ko doh. Jan kalian sia-siakan wang tuo di dunia ko. Maluluang kalian ka langik katujuah, suak ndak ado amak, ado ayah lai. Jongok wang tuo tu. Walaupun ndak bapiti doh, baliak jongok. Ndak piti awak nan paralu doh, Pak. Bodan awak nampak dinyo tu, tu nan ubek doh. Wang tuo ndak paralu piti awak. Tanyo lagi ayah-ayah ko, ka amak ko. Mak, kalau ado anak baliak ko, ndak ambo piti doh. Sonang ati amak atau kecewa? Anak baliak nan paralu atau pitinyo? Anak baliak. Ndak paralu piti awak e. Ah, datang ka rumah bangga, apo lai mambawa piti lai kan iyo? Ah, tu, tu. Bialah go tibo di rumah ndak awak bai piti e doh, Pak Haji. Kosan kambiwa awak nan disungkak kosan e. Cialah, kosan anak du baliak, kosan pai manyungkak je kojonyo. Cialah, kosan anak nan baliak du pai minjam kosan. Cialah. Indak apo je dek wang tuo tu doh, Pak. Kalau lai ado, indak kan ditohan e doh. Cuman nan masalah, awak indak pai manjongok barokah inyo dapek ndak dapek dek awak. Ndak omo baliak tu nan masalah tu. Mako mano nan lah bini-bini ndak jauah doh, jongok tawi. Sempatkan pai lolok, pai duduak-duduak di rumah wang tu, pai makan. Lomak jo sambal amak pado sambal bini ni, cubolah tes kalau ndak cayo. Ndak pak cayo? Lomak lah sambal buatan amak pado buatan bini tu lah. Ambo kalau nak makan, Mak, ka umah, yo, apo buek dek Amak, ndak ado, ndak batambo doh, abih tawi. Padahal betul-betulnyo garam kalotiang-kalotiang kek talalu dadarnyo. Ha? Bini masak nyapak lah manengok-nengok HP, apo resep ko leh, apo resep ko leh. Lah dibuek makanan barat, eh. Ndak lomak, lomak buetan bini, eh, buetan amak dek leh. Amak tu ikhlasnyo. Kalau bini ko deh. Pokok tu leh awak naun-nyo, Pak. Nak nengok apak asli ko, yo cubolah ndak bapiti nampak asli ko. Ndak cini ko bontuak sabananyo ko doh. Ado nan gabang-gabang obuak nak beda paja. Kolo-kolo nan aslinyo sakini awak bapiti, bau. Ah, cubolah sakik taguliang ndak bapiti, kolu aslinyo suok, bau. Aku jan sasayang bana ka bini ko leh. Suai. Terakhir. Dah lah lamo bana lah, banyak malolang nampak dah den. Nan partamo, jago ibadah, nan kaduo, muliakan orang tu, nan katigo, bermasyarakat. Khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia terbaik dalam masyarakat adalah manusia yang bermanfaat bagi orang lain. Berhijrah awak di taun iko, jadilah orang yang bermanfaat di tongah-tongah masyarakat, Bapak dan Ibu. Siapo awak ko? Kosan wang codiak kosan. Mako tunjukkan bola masyarakat, sobuik ka masyarakat nan bonau nan salah. Ajau anak cucu keponakan awak nan codiak-codiak pakai untuak go berbagi ilmu, mencerdaskan nagari awak ko, insyaallah. Amin. Nan tinggi pangkat, ado kosan di masyarakat ko wang terpilih, wang terhormat, wak tolong, wak bangun masyarakat bermanfaat. Pak Dewan ado di awak, pastinyo ditolong nagari awak ko, insyaallah. Siapo posisi awak leh? Ustaz! Jadilah awak contoh. Jadilah suluah di tongah kegelapan kalau awak ustaz ko. Bimbiang umat ko untuak dokek ka Allah Taala. Bao urang ka masajik, jan maleh maajak urang ka nan elok. Jan bosan, Pak. Ustaz tu ndak pernah bosan nyo penceramah, tu nan ustaz tu. Tapi kalau ado ustaz tu bosan nyo penceramah, sapao do ustaz tu nyo. Satongah do nyo. Ambo ndak ado bosan-bosan manyompen ko. Omo ndak omo lah, pokok den sompen. Ajak masyarakat ko, bao masyarakat ka nan elok. Jadi wak contoh di kampuang ko. Siapo posisi awak leh? Ustaz, posisi den niniak mamak, jadi tukang tunjuak ajar awak. Posisi den ustaz wang kayo, tolong agamo ko, tolong masajik sadang mangkalai, tolong sodaro-sodaro awak nan ndak mampu. Parcuma jadi wang kayo, kalau kikik lokek, Bapak dan Ibu, jan jadi wang kayo leh. Apak nan kayo-kayo picayolah, lambek masuak sarugo suak kalau pikia-pikia untuak aroto ko. Sampai kini ambo alun badoa-doa mintak kayo leh, Pak. Topek cito Nabi tu. Nabi ndak pernah mintak kayo tu. Nan lomak iduik ko ndak kayo tu. Apo? Cukuik. Nan paling kayo di dunia siapo? Urang nan maso cukuik. Bai ko, oh. Alhamdulillah, ndak dapek ndak apo. Honda taboli juo, umah togak juo. Ah, tu urang kayo di dunia ko. Urang nan paling miskin di dunia, urang nan ndak pernah pueh, cai tawi, cai tawi, cai tawi. Urang musikin tu, Bapak dan Ibu. Jan kato urang kayo. Urang nan kayo tu ko ndak apo-apo bapikia-pikia bana tu. Ado sasehat badan, omo salero makan, lolok kowo, tu urang paling kayo di dunia ko. Suai? Ndak cayo? Den sompen? Nabi manyabuik, siapo nan lai sehat badannyo, siapo nan lai ado nan kan dimakan, lolok kowo omo salero makan, sehat badannyo, omo salero makan, ndak nawo nan ka manuntuik-nuntuik inyo doh, lolok kowo, inyo tu tio. Kana izzat lahud dunya, inyo tu tio nan punyo dunio ko, Pak. Nan paling kayo di dunio urang tu tu tio. Badan sehat, Salero makan ado, lolok kau. Ndak ado nuntuiknyo doh. Kok awak pantang loloknyo, nelpon uang kredit sudah tu lah. Berarti memang ndak kayo awak tu doh, Pak. Poniong awak, ya kan? Ha, nan kini apak nan lai basoki, lai laweh sawit, banyak masyarakat awak nan ndak mampu, mako kito tolong, masajik sadang mambangun, mohon maaf, harta tak akan bisa menyelamatkan kita di dunia, apolai di akhirat. Harta yang akan menyelamatkan itu hanyalah yang kita kirimkan hari ini ke akhirat, yang kita infakkan ke masjid, kita serahkan ke panti, kita bangunkan MDA, musala, kita tolong fakir miskin, anak yatim, kaum-kaum duafa. Itulah harta kita yang kita antarkan ke akhirat. Salobionyo tinggal. Tingga sodo. Dibo balaki dek bini baru, duo laki baru dek bini awak so. Jo babanyak no tingga haroto leh. Oh, tolong. Kalau ado program-program komunitas berbagi, komunitas menolong masyarakat awak nan susah-susah, tolong jadi donatur. Apo sebab? Amalan ikolah yang dibutuhkan umat hari ini, Bapak dan Ibu. Umat ko sedang membutuhkan orang-orang dermawan, orang-orang peragiah, orang-orang yang jua. Kenapo? Dulu Islam itu besar dan berkembang. Harta Utsman bin Affan, harta Siti Khadijah tapakai habih untuak agamo ko. Mako kasihkan, kalau orang-orang yang lai kayo, lai diberi rizki oleh Allah, mereka siap untuk bermurah hati, berbagi harta. Ustaz Bom Bom 1000% yakin, Kasihkan akan menjadi negeri yang akan jaya agamo Islam, insya Allah. Amin. Urang nan ndak Islam bisa masuk dalam Islam ko, Bapak dan Ibu. Di apo? Manengok umat Islam ko peduli ko san. Tersentuh ati urang eh. Kalau di siko ko banyak peluang dakwah awak kini ko. Mako kito buek program-program menolong, membantu, berbagi. Kalau kek kami ado Jumat berbagi, Jumat berkah. Kek kami ko ado yayasan, komunitas ko, Magrib Mengaji, ado komunitas Riau Mengaji. Kalau di siko mungkin ado lo komunitas, jan kito lewatkan. Ado wadah untuk sebagai jembatan menolong ko saudara-saudara awak. Itulah program-program yang harus kito dukung, Bapak dan Ibu. Kalau di Kasihkan ko adonyo? Ado. Kampari. Kompari. Ha, Kompari. Kompor, kompor nagoi mukasuik tu. Ndak ado, ya? Komunitas Muslim Peduli Anak Negeri. Iyo, itu tu. Ha. Padahal kakarang je dak ado jenggorinyo. Nyo memang macam itu je bunyi tau itu, Bapak dan Ibu. Ha, tolong, insya Allah, Bapak dan Ibu, ambo kini banyak program-program. Anggota ambo di Sumbar ado programnyo. Ado anggota ambo di Sumbar, kalau ambo penceramah di Sumbar, inyo matur jadwal, sosodo di Sumbar, ado program kami kini membuat tompek penginapan. Perlu bisuak, Buya, kalau bisa suak buek penginapan saciek. Bisa jadi ustaz babelok-belok di Jakarta, kan ado jadwal siko kadang. Kadang kami ko ndak baliak doh, ado tompek menginap, Bapak dan Ibu. Mako perlu buek penginapan. Jan sangko buek masajik jo nan dapek pahalo, manyadion penginapan ko untuak urang musafir godang pahalo tu. Manyadion sumur untuak urang godang pahalo tu. Monton Quran ka masajik baco di urang godang pahalo tu. Ndak ciek masajik jo ko doh. Mako urang kayo-kayo, lah pue den bainfak ko, Ustaz, lah pue den basidokah, buek den ndak pue leh, buek penginapan. Oke, dongo ceramah suak ustaz di apo? Di Suram. Ah, ustaz di Suram, Ustaz Bom Bom di Suram no. Atau ustaz Jakarta lah umpamonyo kan, Ustaz Kembar, Ustaz Oren, Ustaz Zaki Mirja, anak Zainuddin MZ. Ndak jauah hotel ka Bangkinang, siko ndak ado hotel umpamonyo doh. Mo, penginapan awak. Siap. Itu luar biasa. Itu program kami kini di Sumbar do, Bapak dan Ibu. Buek penginapan di siko ciek, Payakumbuah buek lo ciek, Bukittinggi kami buek lo ciek, di Sawahlunto buek lo, Lintau buek lo, Sijunjuang kami buek lo, Padang Panjang kami buek, Batusangkar kami buek, sampai ka Padang, sampai ka Pasaman, Pariaman, sampai. Itulah program kami kini. Kalau di siko wujudkan program itu, Kompari tadi. Mungkin ditolong suak, mano nan anak-anak apo sekolah, pai ka Mesir kalian, tolong su, ado beasiswa, ndak ado pitih urang tuo ditolong bisuak, insyaallah. Samo-samo awak untuak agamo ko, mudah-mudahan kito berhijrah kepado yang lebih baik, insyaallah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Program Nabi tibo di Madinah, ambo tutuik ceramah ko. Nabi sampai di Madinah, dibangunnyo masjid, dipersaudarakan suku Ansor dan suku Muhajirin. Nan katigo, Nabi buek konstitusi Madinah. Constitution Madinah. Nabi buek aturan-aturan yang akan mengikat awak supayo aturan-aturan pemerintah, aturan agamo ko bisa dilaksanakan di masyarakat. Salah satu program itu adalah peduli, peduli kito kepado sesama, Bapak dan Ibu. Wallah, demi Allah, Allah akan menolong. Wallah fi aunil abdi, madamal abdu fi auni akhih. Allah akan menolong hambanya selama hamba itu selalu omuo, menyeleo, menolong saudaro-saudaronyo. Yakinlah, nan hari ko suko menolong, nan hari ko suko membantu, nan hari ko peduli dengan saudara-saudara yang kurang mampu. Amak-amak ko nan ndak ado laki, le, mohon maaf, nan jando-jando, iko akan menjadi peluang amal soleh awak, Bapak dan Ibu. Jadi, ndak solat jamaah juo sanak amal awak doh. Ado kebaikan yang akan mengalir pahalonyo kepado awak, insyaallah. Terima kasih, Bapak dan Ibu. Ambo ndak tantu di ambo mano nan kayo, mano nan ndak kayo. Ceramah ko lui-lui juo nyo. Jan salah paham lah, beko ustaz tu obe den kayo banyak sawit den kek den, nyo madok tahu inyo. Ndak doh. Ko teh sasapo nan kayo siko ndak tantu di ambo ko. Nyo kadang ado, kadang urang pak gaya, nyo kasan ndak babiti kasan kan. Gaya cuma urang kayo duduak tu, ha. Ha. Kasan ndak babiti kasan. Ado lah apak tu tetu inyo duduaknyo. Kasan bamulua ko pun sawit kasan. Batu hektar kasan. Ah, ndak tantu dek den doh. Ndak tantu dek ambo ko doh. Pokoknyo apak-apak ambo, ayah-ayah ambo, mudah-mudahan insyaallah sumangaik peduli awak ko akan mambuek Kasikan manjadi negeri baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin. Terima kasih. Ambo sabono nak lamo-lamo ceramah, Bapak dan Ibu. Tapi ambo siap iko nak ka Sumbar lah ambo ni. Jadi bialah ceramah ko tigo buah, pilih sakik ati, itu nan porlu sabononyo. Nan partamo tadi jago ibadah salat. Nan kaduo muliakan orang tu, cintai urang tuo, cintainyo nak, cintainyo, cintainyo. Setelah Allah, urang tuo ko, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Beribadah kepada Allah, "Wa bil walidaini ihsana." Berbuat baik kepada urang tuo. Setelah Allah, urang tuo. Jan kalian sia-siakan. Nan iduik amak jo ayah, muliakan mereka. Nan ndak iduik, doakan mereka. Bersedekah untuk mereka. Kirim pahalo doa sedekah, insyaallah. Sampai, insyaallah, Bapak dan Ibu. Nan katigo kaji awak, manusia terbaik, manusia yang peduli dengan orang lain dan memberikan kebaikan kepada orang lain. Insyaallah, ado kelebihan awak, kito salurkan kelebihan di tongah-tongah masyarakat. Ado nan codiok, ado nan pandai baundiang, ado nan bijaksana, ado nan ado kekuatan pemerintah, ado ko ustad, ahli dalam manasihati, ado urang kayo, ado harotonyo, mo samo-samo kito berperan. Kito keroyok masalah polemik yang ado di masyarakat, kito pakai kelebihan anugerah yang diberikan Allah, insyaallah akan terwujudlah kehidupan bahagia di kenegerian Kasikan iko, insyaallah. Terima kasih, 10 sombajai, saboleh masuak kapalo, ambo mohon diberi maaf Bapak dan Ibu. Lai dimaafkannyo? Sangik ustad ceramah, ustad. Bialah. Supayo setan lai jauah dari awak, Bapak dan Ibu. Setan tu ndak di tompek judi diam do, di siko tu setan tu banyak. Ko tompek ko diisi dek setan kini ko. Nan kosong-kosong ko diisi dek setan ko. Kok dapek tompek wirid ko jan dibaicelah setan duduak. Di siko nyo mangganggu awak kini. Ndak di tompek-tompek judi, ndak ado doh, Pak. Tompek judi ndak kini tunggu je lah, sakaka dinyo rumah kini tu. Ndak kini padulin je lah. Molah ka sojik wak nyo, tinggan lah koro nyo kan. Ha. Lah. Suai dinyo. Terakhir ambo tutuik, nan mudo-mudo, stop. Judi, stop. Jan kalian soto-soto judi narkoba. Judi narkoba tidak akan pernah membuat kalian menjadi orang terhormat, dipandang mulia bisuak. Ndak ado sejarah doh. Nan dokek judi, nan rajin narkoba, indaknyo kan dipandang mulia bisuak doh. Judi dan narkoba akan menghancurkan hidup awak dan keluarga awak. Yang kayo sajo miskin, kononlah awak nan ndak kayo ni. Nan terhormat ji hina dek judi narkoba, kononlah awak nan ndak terhormat ko lai. Bersihkan hati, bersihkan hati, bersihkan pikiran. Jan kito terpengaruh, mudah-mudahan kito buek kehidupan awak dengan hal-hal yang positif. Amin. Stop anak-anak mudo, bonti kalian main-main ko, dan sifatnyo chip-chip sagalo macam, tawu-tawu judi, stop. Ndak kan jadi doh. Nan kayo malele jo, jatuah tapai, kononlah awak nan ndak kayo lai. Jadi sasuatu jo lah. Barosiokan kasikan ko dek nan cun itu doh. Berita tadi dapek di ambo, Kominfo ditutuik di inyo game ko, Pak. Ape, mandemo sodo kini ko. Rancaklah Kominfo tu nutuik game tu leh. Kosan banyak piti masuk kosan di situ kosan, Pak. Aku no demo Kominfo ko kini ko. Ambo buntuang badoa, ambo Kominfo tutuik dah kakek merah tu, bia mati kakek merah di internet tu. Lai jan dicecei dek urang kakek merah tu lah. Ko urang kini mabuak dek mancari kakek merah. Salai kakek putiah dicari, ndak elok tu kan iyo. Iko nan merah lah dicari. Allahu Akbar. Amak nak kana beda mak kakek merah tu. Itu datuak-datuak nan manjanjikan piti-piti banyak. Antu internet nomor tu. Ah, tu tio, nan dicecek dek nan mudo-mudo kini. Jan kalian cai, jan kalian cai, pikirkan amal saleh awak di maso-maso iko, insyaallah, untuk menuju kehidupan di maso depan awak. Terima kasih. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.